Genesis bung somli pariat. Tin chung nuwa chuan heti hi nia. Josepha nena. Ngai te ipa Adam love antia. Ti chuan a fapa te pahnih Manasseh le Ephraim chu anena a hruai vea. Tin Jacob nena. Ngai te ifapa Josepha inena alokale ti in antrila. Ti chuan Israel chu in ti hara khuma chuan a thuta a. Tin Jacob chuan Josepha nena. Pathian engkim ti theia chu kanan rama lus khua chuan ka nena a in lara mal mi soma ka nena. Chitam tak ka thla ti rang chia ka ti pung bokang chia chi hrang hrang ong khoma ka siamang che. Tin heram hi inuwa I thla te nena chuan kum khorowatan ka pe ang miti a. Tini fapa te pani Aigupta rama inena ka lokal ma a Aigupta rama inei te hi kata anni. Ephraim le Manasseh hi. Reuben le Simeon ang bokin kata anni ang. Tin hemi te nuwa fa inei te chu ita anni ang. An ro chana chuan an u te ming chu an trom mayang. Tin kayat huzong. Padan rama tanga ka lokal lai khan rakili chu kanan rama kong laka Efrat khwa chu alalat fe lain kabula athia. Chuta Efrat khot konga chuan ka phumta a. Chu Bethlehem khwa ani atia. Tin Israel chuan Josepha fapa te chu ena heng hi tu te nge ni atia. Tin Josepha chuan apa nge na. Heng hi ka fapa pathianin heta mi pe ka te chu anni atia. Tin ani chuan khongai takin ka nge na hian han hruai nairo. Ti chuan an ma ni mal kalo so mange atia. Israel mit chu au upatawangin a fialova amu thei lovani. Tin ani chu ahan hruai naya tin ani chuan alo fopa alo poma. Tin Israel chuan Josepha nena. Email mu hi ka beisei to lova. Nima selangai te pathianin I thla te mel lampo mi mu tirta ani hi atia. Tin Josepha chuan ani chu apa kapkarata chu akai chuaka. Amaya leisi in chibaya buka. Tin Josepha chuan an pani chuan akaya. Ephraim chu akut ding lamin. Israel akut veilam panga akaya. Manasseh chu akut veilamin. Israel akut ding lam panga akaya. Aron hruai naya. Tin Israel chuan aban kokal luya. Akut ding lam chuan abana. Ephraim anaw pang zok chipa angata. Manasseh chu fatir anisia. Tin Josepha chu malasoma. Mitha tu Abraham le Isaka. Ama a anom thin pathian. Voin thenga kadam chung zong zonga mi chom tu pathian. Sual zong zong laka mitlan tu vantir ko chuan no pang te hi mal somro se. Tin ka ming le mitha tu Abraham le Isaka ming chu anma ni minga puro se. Tin khove lailia mi puitam tak ni turin lo pung ro se. Atia. Tin Josepha chu apa in akut ding lam Ephraim chipa angat chu amuin alung ni talawa. Ti chuan apa kut chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi ka nga. Tin Josepha chuan apa nena. Kapa hetiang turan ni lo. Hei hi asin fatir chuni ikut ding lam hi a chipa ngat zok ro atia. Nima sela pa chuan adu lawa. Karhia kafapa karhia Ani po namasoi thamin a ombokanga. Ani po aro pui bokang. Ama ero chu anaw hi a ay na ro pui zokanga. Atla te po chi hrang tam tak an lo lani ang atia. Ti chuan Jacoban. Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin pathianin omtir chero se ti in nang mani minglamin mal an som thinang ti in. Chumini chuan an ni chu malasoma. Ti chuan Ephraim chu Manasseh ma a omtir ta a. Tin Israel vek chuan Josepha nena. Ngai te kathidon ta Nima sela pathian chu in nena a omanga. In thla tu te rama chuan a hruai le ang chu. Chumi lo po chu I uanaw te chan vo ayin chan khatin ka pechuanga che. Ka khan dai le ka thal ngula amor hokut ata ka laksa ka kha atia.